thuciam nong zawhpih e, nong ompihna hong khamuangsak. Ta hong dim e, nong tonpih e, hong nusia ngei lo, nong mangvan hi. Itna bukim, itna Pasian, nong ompihna hong khamuangsak. Ta hong dim e, nong tonpih e, hong nusia ngei lo, nong mangvan hi. Itna bukim, itna Pasian. Oh, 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 Ka dah hun ciang nong hehpih, haksat hun ciang nong zawhpih. Mun khat khawm mah ni, ka dah hun ciang. Ka dah hun ciang nong hehpih, haksat hun ciang nong zawhpih. Ka dah hun ciang, ka dah hun ciang nong hehpih, haksat hun ciang nong zawhpih. Ka dah hun ciang, ka dah hun ciang nong hehpih, haksat hun ciang nong zawhpih. Ka dah hun ciang, ka dah hun ciang nong hehpih, haksat hun ciang nong zawhpih. Nong ompihna hong khamuangsak. Ta hong dim e, nong tonpih e, hong nusia ngei lo, nong mangvan hi. Itna bukim, itna Pasian, nong ompihna hong khamuangsak. Ta hong dim e, hong tonpih e, hong nusia ngei lo, nong mangvan hi. Itna bukim, itna Pasian, itna bukim, itna Pasian, itna bukim, itna Pasian. Oh, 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 Lungdam ing Topa, phatna le biakpiakna nangma ahi. Tuni kong phatnate uh Topa nangman ka neih lai ding Topa nangman hunte ah Topa nong ompih lai ngiat ta in. Kha Siangtho Pasian hun omna hong kilang ngiat lai ta in. Nangma i itna hathakin Topa nangman hong hilh lai ngiat ta in. Phatna biakpiakna nangman a sangtak na hih manin kong pia kik uh hi. Masa penpen in ah i tungah kong kihel thei nakpi takin ah kei ka lungdam cih hong gen masa nuam ing. Tua ciangin ah Pasian pen hoih mahmah hi maw. Ina khangnote bang hampha hong sa mahmah ing. Topa hoihna pen mate a tawntungah i phat tawntung theih ding maw. I lungsim ah pen kei lungdam peuh leng pha zo ta e ci lo in ah maw, i kam mahmah tawh zong i pulak theih ding pen tua pen thupi sa ing. Teci panna sanga pen hanthawnna zong hong hi mai in cin maw. Hi in ah na khangno hun uh pen, tu hun pen nakpi takin ah nopsakna uh pen nuamsa khin na uh cianga pen, haksatna tuak ngei lo na uh cianga pen nopsakna pen ahi ding mah sa kha e maw. Ahi hangin haksatna i tuak ciang bek a tua nopsakna pen tel pan. Tua cianga Pasian hih dinmun ah hong koihna pen lungdam si ngei Topa na cih thei a leh, aw, hih ka tanu ka tapa pen lungdam thei ciangin ah pen amah tawh thupha pia semsem in Topa hong ci. Ahi hangin ah na lungdam theih kei leh i lungdam theih dingah Topa in ah hong sem thei hi. Bang tawh hong sem thei hiam cih leh haksatna tawh mate i lungdam theih nading maw. Tua ciangin ah pen bangci dia gentheihna tawh i zong in ah mate. Tua ciangin ah a tuamtuam mate natna tawh zong pen cidamna i manphatna hong hilh thei Pasian maw. Sum le pai haksatna tawh zong pen sum le pai manphatna hong hilh thei. Tua cianga pen nuntakna zingsang nitak Pasian ompihna i tel theih nadinga zong pen a thei nai nei a dai ma phia takin ngau le a tu si dia sura u. I kam pana i pulak kei a mate, aw Topa aw lungdam ing e, lungdam ing e, i cih theih kei a leh i cih theih nadingin ah, i cih theih nadingin ah Topa in ah hong sem thei hi. Tua pen no pen hong phawksak nuam. Bang hang hiam cih leh ko hiah a beisa mate kum 20 kim lai-a ko khangno na na suak hi in ah, tampi tak i thuakna zong tampi tak om, i tuahkha zong tampi tak om, tua tungtawn a kong hilh thu mate kong gen thu hi in ah, khangnote aw, hih bang teci panna hun ciangin ah ding loin om peuhmah un. A dang na gen ding om kei leh, aw tuni kei hong kikhawm thei Topa lungdam ing ei mate, tuni zingsang khuavak tangpha Pasian hong musak ve aw, ahih kei leh tuni ka sangkahna ka nasepna Topa nong ompih hi, kei ka lungdam hi ci a Pasian mai le ei thu mite mai na pulak bek zong Topa pen lungdam hi. Tua bek na gen uh zong pen a thupi khin hi mate. Tua hi ciangin ah mailam ciangin hih bang teci panna hun hong kihon ciangin ah pen kei ding masa ding ci a mate, kituh bawl a mate Topa hoihna pen i pulak ding maw, tua pen a masa na hong hanthawn nuam ing. Keima nuntakna zong Topa pen hoih ngiat hi. Nisimin ah Topa hoihna ken ka phat hi. Zingsang khuavak tangpha ka muh ciang, aw Topa tuni kum 2018 May tha tuni 20 ni nong muhsak, na Nipi Siangtho ni nong dawnsak, lungdam si ngei Topa ci a pen a phat tawntung. Bang hanga ken tua phat kei hiam cih leh tua i phat laitakin ah i gam sung mahmah ah zong mate a dang munah a phat zo lo mate, zingsang khuavak a mu zo lo ahi zongin ah zan sunga mate gentheihna haksatna a thuak, om nading khawl nading zong a nei lo mate, galmai samai ah zong om ding, zato ah mate natna satna thuak a thum ah tau a mi tampi tak zong om ding mate, zing khuavak tangpha a mu zo lo a mate, sihna mate, sihna sungah bangci a hun a bei mate, khuavak tangpha a mu zo lo mi tampi tak om ding. Ahi hangin nang tun na zingsang khuavak tangpha mu thei teh, nu le pa tawh om thei teh, sanggam u le nau tawh lungnuam taka na om theih pen nisima pen phat ding. Aw, ngei mah hi lel a zua ua buluk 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 hom le. သဘာဝပါပဲ ဒါကတော့ mate, kan muh ngei mah hi lel e, cih hi peuhmah lo in ah, hi pen pen nisim pen tua tuni pen tuni kum 2018 May tha 20 ni pen tuni pen nang zing ciang ngah thei nawn lo ding na ve maw. Tua hi ciangah nisim pen a thak a thak mate, ကရုဏာသစ်နေ့ mate, ကျေးဇူးတော်အသစ်ကို ခံစားရတယ် maw. Tua hi ciangin ah pen a thak a thak Topa hehpihna pen khangnote aw phat un mate, na phat ding uh pen ko pen hong deihsak mahmah ing mate. Tua bang na phat kei uh a leh na thuak ding uh Topan hong it ngiat ei ciah i Pasian in mate. Hong it lua mahmah i ciangah pen ama hoihna i tel theih nading le ama i hong ompihna i tel theih nading, i phat theih nading ah hong hih ngiat ding ei ve. Mate, hong su ngiat ding. Mate, hong lawng ngiat ding ei ciah tua hong lawn ma in ah Topa na na phat un, Topa tungah lungdamna koko un cih tua hong gen hing. Topa hoih hi, mi kim tungah. A kia bel tati khan taktak bal hi kei in cin mata. Cia mun hong ci lua ci bang hi kei na. Kei zong tu kal sung in ka license tatan tu didi a maw. Tatan tu didi na. Kua sungah a nawngkaina khat ah kei bek pai lalai maw. Kei bek pai in ah, kua sung pana form lak di bania khong om kei in ah. Sung pana poisa ta lo phamawh kei tai maw. Mi bel mi nih ta nupa ai kia le, mi nih mi thum ta zum ka mawtaw khong in ah ci dan pai in ah, ei bek pai ci. Form ten ku ci dan ning na kipan ai ciang a, sung pana poisa zang mai a. Poisa zang in ah tua le a mat pong ten la. Tua tak a zong en man lo, koih suk ziau seng. Tua a den ciang a, sipen khong piak kul ta maw, sipen sum piak kul hi ta ciang a. Nai 3 a zum kikhak di hita. Philippines teng kikhak di ta ciangah, ka kala motor la khatte a mai-a a cik ciang a kipai, a kipai pai ciangah bang ci dia ka la ci, va pia khai maw. Kum nih aitang khawng ka sum va pia khai na. Ngaihsun ina, hei man kei ci. Ka motor bang ci na kong khak ina. Ka deh la le mu nawn lo ia maw. Ngaihsun a den ciangah ngak ngeungau, hong tung nawn vet lo. Sum pa suak ia maw. Ngaihsun. Tua ciangah ka heh la suak cih taka suak. Zia tengah khenga a matpung ten lai ina. Matpung ten bel hi lo ci thei. Va tai pei va gen pei ina. A lawmte, min bel bang ci thapiak hiam cih leh, na bel phadawh mahmah lai hi. Na sum bel a dih ka hi kei ina, pawlkhat kate bang a ka laibu teng a vek khempeuh a pa suak ci. Pai nang om nawn lo kei ci. Ka ci ciangah khat veivei, a ia bel hi kisa mahmah maw. Aw, kia bel na sia lo mahmah ta hi ci hanga mi a pawlkhat te kak leng. Aw, phadawh om lai ci hi mai a maw. Tua Topa hoihna khat veivei i tuak a thu sa mate mi a te tawh khat vei ciang tehkak zel leng mate. Bang ci hong itna lian zaw lai hi ci, tua teng lungdam. Mai le mate, pangna hong neisak siama le Pu Pum tungah zong Topa in za tampi thupha hong pia ta hen maw. Tuna siama nu, siama Dim, ama din mate, ama a pia hi ni mate. Khutbengna tawh muak cian ni. A masa tam mahmah e. Kei bel paupau thei ina maw. Nai zong en kawmkawm leng nuamsa lua ina. Lun cih dan a maw. Ko pen, siama nu cih dan mah, ko pen tuma kum 20 hun lai khawng a PBCY kipat khawng a pen, i khangno hun zong banga phawk lo zawzen a mate, biakinn sung nuam a sa ngiat. Khang te pau le a dawm ngaih ding sanga pawlpi a nasep ding a na lawp zaw ngei teh. Tun kong ki-inteksak uh hang no hong thei khol lo napi uh cin. Kei bang bel ka nu ka pa kiang, ka innkuanpihte kiangah cia kingaihsun mate. No teng bel kei a dinga ka nau vive. Ina, bangmah ka hih loh hang, picinna ka neih loh hang ina, na u hi kha mate, tua zong hampha ing maw. In i pawlpi Pasian in thupha hong pia in, bang ina, picing to in maw. Tua khit ciang ina tun i biakinn neih khit ciang zong khangno hun i banga service nei thei. Tua bek tham lo ina no khangnote ina, sia dang khawng hi zong mate, na sehsau zong om kha ding hi napi in, youth director pana, messenger pana hong hopih lian e. Kei bang bel tua message ka muh lian leh ka lasa mawk peuhmah puk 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 ci pah kei e. In i dip kisai kei maw. Kong theih lian om lo hi mawk ahih cianga youth director pa lian lo buang pen kong theih om lo. A khawm thei sa. A khawm pen ko mopawi lai amah pak theh. Tua lai a thau thiutheu e, tua dan na hi lai lo. Tua thau thiutheu in ithuai mahmah maw, tun ithuai lo a ci hi lo kai maw. Tua hun lai a naupang ka cihna maw. Ko kiten lai a amah pen naupang e pak theh amah le tua Nu Len Lun i tanu maw. Haupi nunga pasal nei pen maw. Tua amau tegel ka mopawi vua pak theh maw. Tua khit ciang ina tua laitak ina, hi tenga mate dena Doctor Man maw. Doctor Man pen, khangno sungah, hun tampi tak kei mai-a ka ute tawh maw, ka ute tawh na makai na sem toto hi ina, a kikhawl toto hi ung cih zong hih sung mun panin a pulak nuam ing. Tua khit ciang huan lamah Siamah Lun mate, Siamah Lun leuleu ciang ina 91 kum, teutau suak nai het lo ding nai ve maw maw. 91 kum a ana kithei khin hi ung maw. Mongyua ka tun un ah Siamah Lunte pen Mongyua nekhan na suak ta ci ni. In ko pen a tungthak in amau pen kum tampi tak Mongyua na inntek khin. Ina tua panin ah Chindwin Tatana ne ah, Chindwin Nichin Korean a tin daw cin ah Mongyua tua tengah zong hun tampi tak, kikhawlkhawm in ah Siamah Lun pen a neu pan kipan a mate. Tun na hoih zaw semsem lai. A neu lai, a nungak no a zong hih dan mah a om hithiat. Tu dong ciang mah tua sang zong tun na hoih zaw lai mai ve aw. Ei cianga i kum tamtam in ah a phei zong khangkhang. Amah pen na tua ci vet lo e maw, na slim tektek in na hoih tektek e. En, tua zong mate, Siama Lun zong hun khat lai pek pana na kithei hi ung ci. Tua ciang khangno makai sungah kei panmun letkhak sungin ah, ya, Pa Dalpi tang bang cih sawm dektak kha zazen hang. Beuh nu nong za le bel ka u dim khek ung cin nuai khan cin maw. Dalpite i tengah youth director pate, youth director pa pen thumang ngiat ahih cianga, kei mah ka nau dan a ngaihsun. Kei thu mangte bek nau a deih kai tam la thei lo maw. En a, Sia Paupi pen thumang peuhmah in ah, u dim khek bang huh ding ci den ahih cianga, tua pen i bil a khum ngaungau e. En, tua hun lai in ah, ya, Sia Paupi tawh, Lianpi, Pa Lianpi hi ta mate, Dakom Lian, tua maw, tua khit ciangin ah, Dal Mung, Dal Khan Mung, tua US am pen maw, tua teng bang pen thu hong mang mahmah uh ahih cianga, pawlpi a niangtui le moh kibawl ding cih khat hi leh, va pai vo, hua tengah hai teng va tuahkhia un la sawp ding hi lian. I thu hong mangte pen zong kisawl ngam in, tua hi kei leh kisawl ngam lo. Thumang mahmah sia nei kha hi uh teh cih zong pulak ing maw. No na sawl leu cin zong hong mang lai ding hi ei, Sia Paupi in. Hong sawlsawl mah ei ci. Tu khangno tua bel amah zong kisam in teh, nungakte in zong tua i sawl kiaukiau kawm mah in themkhat mate na na mai et pianpian leu cin zong a kisapna khat om zong hi thei khan teh maw. In lungdam ing, hun nong piak man un ah angtang mahmah ing. Kei bel tua dan hong paupau zaw leng pen nai 2 nai 3 bang pau zo lel ding e. A Lai Siangtho i lut tak cianga mate, i kidopna tawh, a tui cong nei lua hi lo i cianga maw. Hi dana mi mai thugen cih khawng pen kisek khol lo. Ina, kuate pau le sia ka daw khawng i hih cianga mi mai a dingin thu i gen ciang zong hong nuam khin sam lo maw. En, thugen bang ka kisinsin hi napi in, kam hoih, kam pha pau theih ding mate, i khangno hun pana i kisin khak teng pen, tun ko ka kum uh a na tam tak ciang, i nungak lai, i khangno lai-a i sin, i banga i kisin teng mah maw, tua teng mah pen tun i zat theih hi cih maw, tua gen pak ning ei. In hun tam hong la lo leng pen nai 2 mate, nai lang nei lai sam ing. Ina, ka gen nop bel tam peuhmah in maw, in ka kiginna bel a vekpi in hong gen kei ning in la, tua dana mate ka thangah dan teng le, khangnote a ding ci ni na maw, hun, Lai Siangtho bel hong sim ning ina, ahi zongin Lai Siangtho bulphuh mah ina, Pasian in mate, ei khangnote pen hong zat ngiat ahihna, i khangno hun sung a manphatna, tua pen, kei nuntakna tungtawn ina maw, sharing ci ve maw, hong hawmsawn kik nuam ing maw. In, dena zong thu deihtak ngen khin hang, ki-ap khin ih ciangin ah thu ngen nawn kei ning. In Lai Siangtho a puak khawng i om khak leh Lai Siangtho hong sim pah ning ina. Lai Siangtho Timote masa a lian 4 a neu 12. Timote masa a lian 4 a neu 12 sungah en pak lehang i theihtheihsa hi, i zakzaksa hi mate, khangnote bang. Hih sungah, khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei un inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in ci hi. Hih bek gen in ah, ciahkhia leng zong kinak cin mahmah mate, pongji cheh nawn kei leng zong kicing mahmah khin. Bang hang hiam cih leh i khangno hun a manphatna i sungah tampi tak kimu khin hi. Mite simmawh dingin na om kei in ci. I khangno hun sung pen nop i sak hun ahih mah bangin i siat theih hun pen na hi in ah, i nu i pa zong i khem theih pen hun, zuau thu i gen theih pen hun, mate i lawm i gual zong i khem theih pen hun. Ahi zongin ah, tua dana i om hun laitak mah in ah, mite khemin, i nu i pa khemin, i lawm i gual khem lehang, mi thusimna kingah kha lo ding, mite i a tihmat piuhmat ci ni mate, kingah kha lo ding ahihna pen, mite simmawh i cihna munah, ko bang tun ka gol khit tak uh ciangin ah, tua i khangno lai-a i kikepkep teng mah pen a manpha ahihna pen tun teci kipang kik thei ta hi cih maw. Tua hong gen nuam ing. Kampauna, gamtatna, itna le upna ah ci. Kampauna, i pauna khempeuh ah i kiangamte khat a dingin, i sanggamte tawh zong kitawng lua hi ve maw. I lawmte tawh zong kitawng hi ve. I lungsim kibang gai mawk leh numei hoih i sak kibang gai mawk leh, pasal hoih i sak kibang gai mawk leh, si le nai kisuah kei ding hi ve hang mate. Kibang lo. Unau sung khat suak lian, i deih kibang lo, i duh kibang lo. Pawlkhat in a thuk duh, pawlkhat in a al duh mate, kibang ngiat lo. I kibatna khat zong om lo ci mai ni. Ahi hangin ah, tua bek tham lo in ah i kampauna khat tungah i pau ziau pen, kei bang pau ziauziau thei, kam tam kai cianga pau suk in ah, den bang nuamsa lua mate, nupite, papite tak kiho kei. Kuate pau le kei ni mahmah banga nuamsa lua, khatvei le khitui luang sek, khatvei le nui sek mate, nuamsa lua. In ta pen i pau ziauziau kha, tua i pau ziauziau theihna pen kei zong ka khangno hun lai-a ka kikep ding za kikem zo lo kha ka hi tam mate. Tua kei a ne chet kong genna hangin ah, no tua a hoih a la dingin tua pen kipuah ding cih kong deihsakna hi mate. Tua danin na laksak leu cin maw, a hoih lohna zong gen ding, a hoihna zong gen ding. Gamtatna a ci hi. I gamtatna khempeuh i nu i pan hong mu lo hi. Pasian bekin hong mu. Ka nu ka pan hong thei kei e, kuaman hong mu kei e, ei mite in hong mu kei lele ci-in ah, ci mai ni, lawm ngai ziauziau ahi zong, utna pai ziauziau mate, ei ut dan khatin gamta le hang, kuaman hong mu khol lo mah ding ahi ve. I nu i pan zong thei lo ding. Ahi hang, kua kisuang, ei nuntakna, ei le ei mate, aw ta ba sei ma ci bu maw, ei i nuntakna khempeuh ah tua i gamtatna in ah, a tawntung in ah tua hong uk den ahihna pen phawk den ding in ah, i gamtatna khempeuh pen mite etteh ding a ci mah bangin ah, i hihna khempeuh ah mite a dingin ah, ka nuntakna, ka kampaunate, ka gamtatnate in ah, ka lawm ka gualte a dingin ah, etteh tak ka hi hiam ci-in ah, hih sung mun tan santak ah khangno i nuntakna sungah i gamtatna zong i ki-etkak zel ding. Na vekpi un ah piangthaksa hi ding hi ci-in hong um ing. Pianthak thu i gen tak ciangin ah, pawlkhat in ah, Topa Jesu Gumpa Honpa sang khin hang mate, tuate khawng gengen kul kei kici thei. Ahi hangin ah, tua Jesu pen Gumpa Honpa i san ciang bek tawh ahih leh pen leitungah i nopsak ding bangin kinuamsa thei lo hi. I gamtatna in zong lak thei lo pah hi mate. Vantungah ka min ki-at khin ahih tak ciangin ah ka ut bangin om ning. Vantung gam bel ngah kha thei mah ni mate, Lai Siangtho gen dan hi leh. Ahi zongin i nuntakna sungah mi nek theih ding mate, mi in ah ei gamtatna, ei kampauna khat zong a nek theih ding a muh kei leh, tua pen i pianthakna mite in hong ne thei hi ding hiam mate, i gamtatna, i kampaunate i ki-et phat ding, tua i phawksak nuam hang. Itna ci, i khangno hun sung penpen in ah mite itna i neih mah bangin muhdahna nak khauh lua mate. Khat khawng peuhmah muhdah vanglak le hang, a talai sai hua nu mahmah, a pai dan limlim, a pau dan limlim hi ngiat mate, huat cihtak kihua. Ahi hang, tuate sung mah pan Jesu in singlamteh tungah kei mawhna tanga si-a kikhai khin napi in, bang hang ken tua nu tua pa mawhna maisak zo lo? Tua dana mite mawhna i maisak zawh loh tak ciang, itna i neih zawh loh tak ciang, tua itna, Pasian hong itna, midangte, i nu i pa itna ngaihsun nai kei ni. Jesu in kei tang ding singlamteh tung si mu thei, i mit in mu thei kei mah hang, ahi a sisan tawh hong tan khin ahih manin tua ngaihsun kik zel le hang, piangthak mi takpi hi leh tua in ah i lungsim hong khel in ah, i muhdah mahmah khat nangawn pen hong hopih zosak. It kik ni ci-in ah ngaih mahmah dingin zong ki-it kik zo kei kha mah inteh, ahi zongin ah itna mate, hopih theihna tua pen hong neisak thei hi cih zong pulak nuam hang. Upna sungah i upna khat le khat, nang upna man kei e, kei upna man kei e, kici ziauziau thei mate. A tua nu upna bel um vet keng, piangthak kenteh, a kam bek hi. A tua cihcih hang, tun ci se leng, hong kigamdang omsak lang ci kei unla, lam khawng a bang pen, koici dan, pawlkhat in ah, siate pawlkhat in a gen thei vua, tua bel pulpit mai pan a gen bel hi sam lo maw, hi dan a ko hi kiholimna kha gen thei ah. A mai ah lamlam diangdiang, ahi zongin a pualam ah, hi worship khawng a man tak ciangin ah, a pualam pai in ah niangtui saitu in kikhop man tak ciang, kikhop man kuan tak ciang a lut kik ziau in ah, a worship sung ciang lah, အရမ်း ဘာခေါ်လဲ ပြောင်းလဲတယ်ပေါ့နော်။ တကယ့်ကို ဝိညာဉ်တော်သမားလို ဖြစ်တယ်။ Ci ni maw, mite a ding a pen tu ciang maw lo, ama i lasakna hangin ah mi tampi takin ah, bang a kha suahtakna ngah mate, Pasian tawh kinaina ngah. Ahi zongin ama nuntakna en leng, ka cihnopna ah, tua minu mipa, hih tengah worship te tua ci uh teh a ci hi peuhmah lo ka hi maw. Tua minu mipa khat i nuntakna pen en ziau in ah tua nu tua pa pen piangthak lo ding hi. Ahi kei leh mi mai-ah tua ci napi in ah a pualam tua ci hi i cih a i songphiat theih nang ei tungah thuneihna Pasian in hong pia lo. I sang siam na. Ei tungah Pasian in thuneihna hong pia lo. Tua ahih manin ah nang upna, kei upna, Pasian muhna ah koi man pen ding hiam ci-a ei le Pasian i kizopna i mansak den ding. Tua pen upna man hi cih mate. I upna zong kipaikhial thei pahpah ahih manin ah upna i cihna ah mite nuntakna en a upna sangin ei le Pasian i kizopna a man hiam? Pasian tung ka ki-apna a man mah hiam? Pasian mai-ah tua ka gamtat khempeuh TV bangin hong kilak kik ding hileh ka en ngam ding hiam? Mate, tua ka cih manin, tua bang lungsim ka neih khak manin Pasian mai ka tun ciang video in ka gamtatna khempeuh hong kilak ding hileh ka en ngam diam? Ka upna a man takpi ding hiam ci-in ah tua ngaihsun kholsa in ah, i upna mate i kisit phat ding, mite upna ei sit ding hi lo in ah ei le ei mahmah, ei nuntak mahmah i kisit ding tua, ei nuntakna tungtawnin maw, hong hawmsawn kik ing. Ei zong khangno na hi ngei ih cianga, i khangno lai-a tua nu bel a kipianthaksak hang um mahmah keng cihte pawl pen kipau ziauziau thei lele. Ahi hang i kum hong tam tak ciang mate, banga hong kikhelkhel toh tak ciangin ah sia masate i gen dan mah in ah na khempeuh ah Pasian le ei kizopna a man pen dinga i gamtat ding, i upna a man pen theih nading. Tua siapa gen um na hih manin, gentehna in ah, Sia Min Thang khat bang ci pak ni e. Tua pa thugen sang thei na hih manin, tua siapa lo ngal sia dang khempeuh thugen khempeuh pen sang thei vet lo ziau. Tua siapa bekbek Pasian banga ngaihsun. A bia lo bek. Ci ni ei mate, i sang theihna bia lo bek. Pawlkhat bang cianga a sawm a khat nangawn tua siapa ama khut sung pana pia. Lai Siangtho in bang ci, sawm a khat. Tua na siapa nang tunga thu hong gen a, nang lungkim bang thu hong gen pa pia in cin Lai Siangtho mun khat ah zong ki-at lo ei ve mate. Tua ahih ciangin ah i upna sungah zong, i piakkhiatna sungah zong, mi khat thugenna tungah a piangthak i hih leh zong, tua pen i khanu i khapa bek hi in ah, Lai Siangtho in ah na sawm a khat tua pa na pia in cin ki-at lo ahih manin, ka biakinn ah hong paipih un ci ahih manin ah, i khangno hun sung mah in ah zong, na i sep sung mah in ah zong, i sawm a khatte. Kei bang ka khasum 97 kum a nasep kipan ka hi ve. 97 suak nai lo ding maw. Khat bang. In ah 97 kum a nasep ka kipat in ah ka khasum pen 4000 ahi ve. Na nuih uh za ding. Tun sumpi i tenga dena ka et bang hileh sumpi a khiaten pen 500, 1000, 2000 ciang kikhia e. Ko hun lai-a pen 4000, kal li bit sitset, kal khat nai 40 val ka sep uh tak cianga, ni khat zong ka off kei uh leh, kal khat a ni nga le lang, Sani ni 12 dong, nai 9 pan 12, nai 3 sung maw, kisem. Kal khat a ni nga le lang ka sep uh tak cianga 4000 kingah pan. Tua ni nga le lang sung in ah, ni lang bang ciah baih leng tua tang kidok lian, 4000 cing nawn lo. Ahi hang, tua sung mah panin ah, i khangno hun lai mah in ah, sawm a khat zong i cih tak ngiat ding. Ken zui ing in ah, hong hawmsawn, kiphasak ing a ci hi lo zaw in ah, na khangno hun sung mah un ah, i nu le i pate hong piak mohphu ahi zongin, mate, na ngah khak love gift peuhpeuh ahi zongin, koikoi pan sum na ngah phial zongin, i tate, sorry, i tate ci kha, mate, i nute i pate i hong piak mohphu sung mah panin ah zong, i lawmbawm, mate, khangno lawmbawmte ah, thupha bawmte ah, pen, nang i na mohphu sung pan sawm a khat khia lecin, i sin lehang, tua i khangno nuntakna mah panin ah piakkhiatna sawm a khat i kisin tohtohna pen i gol tak ciangin, tua in ah tampi tak mate i khangno nuntakna sunga, a hi thei pen, a steady thei pen ding ci mai ni maw, tua dinga i kalsuan theih nadingin ah khangno hun sungah i hanciam ding, tua hong hanthawn nuam ing. Kei hih zawh zong tampi om, ka hih zawh loh zong tampi om, hoih ka sak dana kong gen hi ci ni maw. Sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in ci. Sianthona, lawm kingai thei mah. Ahi zongin na pumpi, mate, pia kha ngei lo ding. Biza ta thau, linggaung te yau, Kawlten zagabong nei ven maw. Tua ci mah banga, i nuntakna pen, ei numeite deuhdeuh, i nuntakna sungah, meh tabau sung i khangtawna bei thei nawn lo. Tua hi tak ciangin ah, nang i nuntakna, nang i nungak siangtho manphatna pen, mi khat i, banga le, na pumpi, na ci na sa hong duhgawhna bek ci ziau ni, yai yai pio yai maw. Tua leltakin ah nang nuntakna, bedawma a song thuat makhan ne maw. Khangnote Ciang hanthawn nuam ing. Tua i kikep, ei kikep zawh man hi lo hi. Pasian kiangah huhna ngen ding hi hang. I ngaih khatin hong nehneh le zong mihing hi hang mate, accident thei. Ahi zongin tuate khempeuh pan i kipelh theih nading bang, Pasian tawh i kizopna a man ngiat ding. I khangno hun sung pen na khempeuh, bang a siate khat i a gen, thautang sangin ah khangnote lungsim manlang zaw hi ci hi ven maw. Tua dan mah i hih nop khat pen kihih ziauziau thei ahih manin tuate munah ngaihsun tiuteu ding. Bangzah tan ah, lam khat leuleu ah pasal khat in ah numei khat pen hong it hong ngai takpi leh hong tua cih lo ding hi cih pen na nuntakna sung na ciamteh ngiat un. Zi ding hong tum ngiat khat ahih nak leh pen hong bangmah cih lo ding hi. Maw, tua pen nang hong nehneh a hong zutzut nuam khat ahih nak leh tua pen nang in nungak nang susia nuam bek hong hi ding in ah upna hong hi nawn lo hi. Ci le sa lunggulhna ahih manin pasalte zong numeite in ah hong nehneh tak ciang khial lo ding kici thei lo mate, kikhial ziau thei. Tua sung mah panin i kikep theih nadingin ah Kha Siangtho kepna, Kha Siangtho i hong uk den ding mate, ci le sa lunggulhna hong zawh loh nadingin ah nisimin Pasian kammal Lai Siangtho i sim zo kei phial zongin tang khat bek ahi zongin tua zingsangah i thawh ciang ahi zong, tun Facebook mi khempeuh in phone nei mate, Facebook en ziauziau, tua Lai Siangtho tang khat sim ziau ding. Tua bek tawh sun thapai nam zong i lungsim sungah tua Lai Siangtho kammal pen hong teng den ahih manin tua in ah i paikhialh nading panin hong dal den hi cih zong maw, tua khat zong hong hawmsawn nuam ing. Kei bel thugen siam lo in ah hong gengen leng pen hong sau mahmah dingin hong khim ding e, na vekpi uh hong ihmusak ding e maw. In tua dan a thugen lam siam zaw, eihsi piak siam zaw maw, lawp ziazia ding tua dan bel hi thei lo pawl. In ah, siang gen mahmah le hang tuiphum sit lua ci ding hi a mate, tua dan khat maw. Tua ciang, 15 khong om lai mate, ka lungsim sunga kong ciah ma a, Sia Pau Pi in gen pana ka lungsim sunga om mahmah khat le tu laitaka ka vei mahmah thu khat pen, kipiakkhiatna le ka thulu bek hong gen ziau ning in ah, kipiakkhiatna i cih ciang ei nuntakna mate, Pasian a ding, mite a ding kipiakkhiatna ka gen nopna hi in ah, khat leuleu ah piakkhiatna, sum le pai zong, thatang ahi zongin mate, na khat peuhpeuh mate kipiakkhiatna tuate, ka gen nop hi in ah, tua khit ciangin ah thuphate hi in, tua sungah, khat hong gen ning in, khat le a tawpna thuphate them, nih khong tomno cik maw, nih khong gen nuam ing cih maw. Kipiakkhiatna ah Rom a lian 12 a neu 3 pan 8 sungah en pak le hang. Rom a lian 12 a neu 3 pan 8na hong simsuk ning. Pasian in kei tungah hehpihna hong piak khongna hangin note tungah kong gen nop thu in, note tawh a kituak zah valin kilian ngaihsut kei zaw, kilian ngaihsut zaw kha kei un. Pasian in note tungah upna hong piak zah tawh kizui-in kingaihsun bek zaw unla, a kilawm ciang khat bekin kingaihsun un. Hih sung mun santakah kitel ziau mate, tua Lai Siangtho munin i nuntakna sungah Pasian hong piak khong, hehpihna pen Pasian hong piak khong hi. Tua Pasian hong piak khongna hangin ah note tawh a kituak kiliatsakna ci i lungsim sungah mate, tua Pasian in ah ei tungah talent khat hong pia ci ni e. Tun khangnote bang talent i neih mahmah hun ci ni e. Pawlkhat music siam ding, pawlkhat lasak siam ding, pawlkhat mi hopih siam ding, pawlkhat leadership siam ding, pawlkhat tansin hi, pawlkhat pen lasak mate, pawlkhat pen lam ci kha zong, pawlkhat pen, a preitat ngiat dingah ama khanah a tu ngiat. Tua zong a thungai. Tua zong thupi mahmah e. Tua zong pen i talent khat hi veve i maw. A cianga mi nuinuisak thei ci zong talent manpha mahmah mate. In note tawh kituak zah valin kilian ngaihsut kei un ci. Pasian hong piak khong tua gift pen kiliatsak nang hi lo hi. Mate, Pasian hong piak tua i gift pen mite tungah sharing i neih kik theih nading. Tua ei i neih, bang ei a, i talent pen ei bekin kem lo dingin ah mite tungah hawmsawn thei ding. Tua ding pen i khat veivei ciang, tua hiten hi thei kei lele, nga lo lo bitua lo tat le, i kiliatsakna hong lut e. Tuate pen Pasian in a deih lohna mate, hih sung mun santakah i khangno hunin hihte i kiliatsak khak het lo ding. Kiniamkhiatna in na khempeuh, na khempeuh zo ahihna pen Pasian thu i sim semsem tak ciangin ah kiniamkhiatna, kiniamkhiatna hi den. A tom gen pak lai le hang. Jesu pen kiniamkhiat taka bawngkuang sungah hong suak. Pasian pin bang hang amah hong kiniamkhiat? Ei nuntakna zong i kiniamkhiat ding hong deih ahih cianga ama tapa ngiat inah hong lak masa. A niam pen bawngkuang sungah hong suak. Tua en bek lehang zong kei bang hi lel ka hiam? Ka kiniamkhiat loh ding ngal bang om hiam? Mate, ka kiliatsak theihna bang, ken bang nei tuan ka hiam? Neih le lam bei thei ziau ei, zan khat thu in. Mate, inn le lo bei thei ziau ei. I nuntakna tun hih pan ciahkhia ding, bangci ding kuan thei, mate, bei thei ziau ei. I kiniamkhiatna khat mihing khempeuh kiphasak hang. Ahi zong tua kiniamkhiatna khat i lungsim sung Pasian kammal in tua gen ahih maninah kiniamkhiatna ka neih zawh nading cin hanciam inah kisin inah hi lehang, a tawpna tak cianginah tua i kiniamkhiat nopna lungsim inah i nuntakna sungah i hehna khat zong pen hong kikem zosak. Mate, i hehna khat zong pen hong sokhiasak lo. Tua bang daninah hong kikep zawhsakna pen hih sung mun santakah gen nuam hang. Tua cianginah hih tengah i pumpi tungah zong na tampi i nei a, tua nate nasep a tuamtuam ahi hi. I pumpi ah i lu om ei, i bil om ei, i nak om ei, mate, a sep uh kibang lo. I khut, khut menga om, khat zong a sep uh kibang lo. Tun hiti, hiti leng i khutpi pen a sungah om zel, a pua om zel hi lel ai ve maw? A sep uh kibang lo. I khutme, gentehna na khat tawi ding, i khutme bang om lo bang hileh i tawi ciang nuam het lo ding ai ve maw? Tua dan khat mah inah na khempeuh, i pumpi tunga na khempeuh pen kisam lo ci om lo hi. Na khempeuh Pasian in a kisam dinga hong piak hi. Tua mah banginah khangno mi khempeuh zong, mate, hih tengah kikhawm mi a om khempeuh i vekpi a tua nate hi hang cih maw? Kisimmawh thei ding om lo, kineu et thei ding om lo, kipampaih thei ding om lo, thupi sim kei, i tokai kei thei ding zong om tuan lo. I tokai ding kua? I Pasian bek hi. Mate, tua hi cianginah i nuntakna sungah pumpi na a tuamtuamte kilemtaka kizom a cih mah bangin ei teng sungah zong i dan kibang lo, i talent kibang lo teng mah, tua teng mah gawmkhawm a, mate, i kalsuan khop tak cianginah pawlpi picing suakin, khangnote a nopcing suakin, mate, kalsuanna bangkim ah a hoih om mah bangin a hoih lo om ve. Mate, tua teng khempeuh i gawm tuah tak cianginah pumpi a suah thei pan mah banginah khat le khat i a ne chette pen i kithauh ding sangin i kipanpih ding, i kihuh ding. Tua pen i lungsim sung khangno hun sunginah tua pen i mangngilh het lo ding, tua hong hanthawn le hong nusiat nuam ing maw? Tua mah bangin ci a ngana, tua mah bangin eite mi tampi i hih hangin pumpi khat i hi a, pumpi na bang, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat i hi hi, gen khin hang. Gukna ah, tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in i siamna a tuamtuamte zang ciat ni. I siamna pen Pasian thugen theihna ding siamna ahih leh i upna i neihzah tawh kizui-in gen ni. Nasep ding siamna a nei i hih leh na sem ni. Hilh ding siamna a nei i hih leh hilh ni. Midang hanthot theih ding siamna a nei i hih leh midangte hanthawn ni. Midangte hop theih ding a nei i hih leh citna taktak tawh hawm ni. Makaih theih nading siamna a nei i hih leh hoihtakin na sem ni. Midangte a hehpih thei nading a nei i hih leh maitai takin hih ni ci. Kicing gai mahmah. I hihna khempeuh ah i khangno hun sung pen i tamai hi ngiat. Tun kei bang hualam ka om tak uh cianginah pawlpi bang, pawlpi sia bang i hih, ka hih lianluan kei pong uh hanginah ka gen cianginah thu khat peuhpeuh gen ding hun hong kipiak ciang pawlpi ah nute ni, pate ni hi zong, family, innkuan nipi ahi zong, tua dana special Sunday ciang bang kei zong na ngah zel sam e maw? Tua dan cianga bang gen thei ka hiam cileh, kei ka angtanna pen hih i pawlpi hi maw kai ve. Bang hang, kei hong pantah, hong khansuah, Pasian thu ah, leitung thu ah hong pantah i pawlpi hi mawk hi ven. Thu khat peuhpeuh ka gen ding ciang ka khangno hun ka gen den kul. Mi tung hanthotna ka gen ding ciang ka khangno hun ka gen kul. Bang hang, kei ka khankhiatna. Tua hi ciang na khangno hun sunginah na a hoih, ken a hoih sem gai ing zong ci keng. Mate, i khangno hun in a hoih zong kisem gai zo kei. Tua kawm mah inah, khangno hun sung mah inah, tua i gen kik, ko bang samyuh pian den ci ni maw? Mite hanthotna ka piak theih tak cianginah, tua bang daninah, khangno hun sunga, bang ei a, mi in hong hawmthawh kha phial zongin, mate, ka hih theih tawpa, kei siamna neih khempeuh tawpa seminah, makaite i hong sawlna bang thumanna, ka man zawh ding a hanciam ngiat. Tua pen kei, ya, bang a le, ka cin tong khat ci ni maw, kei ka hanciam ngiat khat in ah. Tua bek hi lo, i nu i pate thu i man ngiat ding. Pawlkhat in gen mate, Pasian, Pasian ci-in ah. A dam lai i nu i pate, i mitmuh i nu i pate thusim lo. Tua pen i upna bang hi ding hiam? Tua zong i kisittel ding maw, khangno nuntakna sungah hong hawmsawn nuam ing. I nu i pate in bel khat veivei ciang, dik i sak loh zong om mah kha ding hi maw. No a bel bang a le, hua hun a hi ta, i cih hun khawng om kha ding hi. Ahi zongin, tua bangin i ci nuam phial zongin, i dawn se sangin, a thu i man zawhzah mang in ah, amau hong lamlahnate i zuih zawhzah i zuih ding, tua hong hanthawn nuam ing. A kiphasak a hong gen hi lo in ah, kei zong ka khangno hun sung in ah, Sia Pau Pin zong thei ding uh, Siama Manten zong thei ding maw, Siama Lunten zong thei ding. Kei pen, ka nu le ka pate thu pen, phunphun sam nialnial thei. Ahi hang a, ka man loh om ngei vet lo. In, pasal ka neih dong nangawn, ka nu le ka pa, ka sanggamte khempeuh i thu ka man man a pasal bang a nei kha zawzen. Ci bilbel leng maw, thu mang lua in pasal bang neih lawh kha zawzen. Cih dan maw. In, ka cihnopna ah, ka thumanna hang in ah, ka supna tu ciang dong khat zong thei lo hi ing. Aw, tua pen Pasian hi nai lo hi, i nu i pate itna i khahkhiat ding, i sanggamte tung itna i neih ding. Tua teng hang mah in ah zong Pasian in kei bangmah pilna nei keng, siamna nei keng, ahi zongin Pasian in thupha hong pia toto, hong pia toto in ah, ka sangkahpihte tawh zan in ah kimu kai ve, mula tan ah ka kahpihte maw, tan lang pan tan 4 ciang ka kahpihte tawh kimu kai ve vua. Bang kigen ka hi uh hiam cih leh, kei pen ka min Hau Khan Dim ahih ciang a, Sia Lianpi bang ka min pia thei lo ahi ve, na gen kik kei vo maw video pan. In ah, Sia Lianpi bang ka min pia thei ve lo, ka min pen Dim Khek bek a hong kithei ahih ciang a, ka min pi peuhmah thei lo. Tua le, tua ka sangkahpih ka lawmte uh tawh ka kimu ciang a, kei pen ka neu lai a lai hat valval pawl a pa khol lo kai ve. Ahi hang, aw, i lungsim sungah i nute i pate i zahtakna, i itna pen hansaung cin hi lo ding. I lungsim takpi tawh, deihsakna takpi tawh ahih leh, tua ei lungsim tawh kituak a Pasian in thupha hong pia to hi cih maw, no tungah teci hong pang le maw, hong hawmsawn nuam ing, minute 10 khawng ka gu thei dia. Minute 5 khawng ci ni maw. Bang ka cihnopna, tua ka lawmte tawh ka kimu ciang bang ci hiam cih leh, hih Hau Khan Dim hong ci lala uh e. Ei zong amau min pa, hih Thang Sian Mung, hih tua tawh ci a min pia ko kilo gakgak e. Sia vive ve ka lawmteng, ka hamphat dan uh. Khan in gual nei i cih pen, ka lawmteng pen, ka pawlkhat la music ahi ei, tun GMI a thei ding hi veu cin Sia Thang Sian Mung thau cucu pen maw, kei cia mahmah phadektak pen. Cih dan maw, tua dan ko lawmta teng pen gol vitvet e. In, tua bang dan tua siate, tua ciang a Reverend khawng ngah khin ci mah maw, i dan a, full a sia sem ci khawng. Ka lawmte uh pen amau le amau tua hih Pasian phatna la sa San Lun maw, Siama San Lun ci ta. Ka lawmteng pen hong cua bel hi sam keng. Mungmung te pawl maw, Full Gospel a Mungmung tua music, nidang a mate keyboard tum pa maw. Ka lawmte vive hi na, ka kigen uh ciang a, kei pen lai hat khol lo kai ciang a, hih nu pen hih ciang hong tung ding sak hang hong ci e. Tua ciang a ken bang tawh dawng ka hiam cih leh, kei pen maw, ka neu lai zong pil lo kha mah ding hi ngei, zong thei lo kha mah ding hi ngei. Kei no lai pilte dan a maw, kei lai bek a pil hi lo, kei maw thupil ken ci e maw. In tua dan a ka cihnopna tua pen lawmta i kithutuh nop duh man hi e maw. Ahi ka cihnopna, i nu i pate i, bang ei a, hong cihna khat uh, hong sawlna khat uh pen man zawh dingin hanciam toto hi lehang, a tawpna ah Pasian in hong hi zosak in ah, zong hong lawhcingsak in ah, thupha zong hong pia hi. Na nu na pate un ah thu khat hong cih leh na nial ding uh sangin ah man zawh ding ka mang zo tam maw cin, na nial phial zong na man zawh sawm dingin ah ngaihsunsun in ah tua tawh kisin lecin thupha pen, kei nuntakna ngen un bang hong ci ngam phial ing, hong seng khawng ngam ing maw, bangmah hi keng. Ahi zongin ah ka unau teng sung vuah, ka li vuah sang zong kah mah. Ahi hang a, kei pen tua dan bangvang hi pua khol lo e. Ahi hang Pasian in thupha hong pia to lengleng, hong pia to lengleng in ah, ko sungah laitan a sang pen bang hiam, ka nau ahi ve, Cingno ahi ve, amah master e. Kei bel US ka tun ciang a kah pan e, a wait in ah maw, master a kah pan. Hi na, ka cihnopna, lai, Kawlgam ah om leng zong pia kei qualify na, tua Siama Mante dan ling kai ve, bia la maw. Yaunau zadong pa cih dan a va pai kha hi kei leng maw. Kei zong siama ding na hin. Ahi zongin ah, na khempeuh kilawm let ci ni maw. In, US ka tun uh ciang Lai Siangtho lam na na leh pai zaw kha. Suak ve maw. Pasian hong sapna ci ni leh pai zaw kha cih ciang hoih kei in maw. Na ihmut uh suak ahih ciang nuih theih nading peuh e. Tua dan hi inah Pasian inah mate thupha hong piak dan. Ko zong sum zong na nei tuan lo hi ung. US omte pawlkhat inah gen ahi ve maw. Pianpi lua, tua ci lua, tua ci lua ci e. Sia Paupi in thei ding ahi ve, ko in hih tengah om sung pan ko kiang pha ngei Sia Paupi bek maw. Ko zong na hau tuan lo hi ung. Ta nei lo mah ta neihsa a cih dan pian mah hi le. Neihsa kinei tuan lo. Tua a laisai U Dim Khek hong ciang US te bangmah hi kei, gen sia mah ngei hong ci kei vo maw. Ka cihnopna pawlkhat in pen US enpi lua inah hong ciah le gen ziahziah a hoih bekbek a gen e. Na khempeuh pen a hoih le a hoih lo hong kigen khawm leh tua ci kha leng tua ci a sia i tuah leh i thuak zawh nading, a pha i tuah leh tua tungtawn ah i kalsuan theih nading mate, i kidop theih nading. Kei bel tua dan a lam nih ta a mu pawl ka hih cianga a sia bekbek a zong pai lo hi, a pha bekbek a zong pai lo hi. I nuntakna sungah zong hong sia den lo hi. Tu laitakinah na khitui naptui luanna a om khak le zong tu zawh tua zehna na kantan khit ciang na thupha pen tua na khitui luanna na filna zah i a zah bangzah hiam khat a kisim zo lo Pasian thupha hong pai kik hi cih pen maw, tua na lungsim sungah maw, tua tawh tha na lak ding. Kei nuntakna sungah khitui naptui ka luanna tampi tak om e, haksa ka sakna tampi tak om. Ahi zongin Pasian in thupha hong piak ciang mihing lam pan lamet ngam loh zah donga thupha hong pia. Kei sep zawh man hi kei, ka nupa uh ka zon zawh man uh hi kei. Pasian in thupha hong piak dan pen hong hei toto, hong hei toto. A lamdangpi taka hong lumlet toto inah a hau pente zong lungnuam lo thei hi. Mate, mihing nuntakna ah a zawng pente zong lungkham den lo ding hi. I hauh mahmah sangin zawng thilthial a i nupa khawng i ki-it lingling, i tate khawng tawh i ki-it lingling theih. Nupi papi a ding gen kha zel hangin khangnote a dinginah i nu i pate tawh mate tua bang dan i ki-it khop lingling hun sung pen a manpha pen maw. Tua pen na nu le na pate tawh na omkhop hun uh, na sanggamte tawh na kikholh hun sung uh pen na khangno hun unah a manpha mahmah ding hun na lak theih ding uh maw. In kei nungak tai nge, tangval tai nge, sum zongin pusuak ziau ning cih bang ngaihsun kha lo dinginah na neih sunsun na hun uh na nu na pa ding, na sanggamte a dingin zang lecin tua manphatna kei nuntakna khatah na lak theih uh leh lah no a ding a hoih hi pah inah. Ka neu uh pan kipan inah tan 4, tan 3 khawng ka kah pana ken ka nu le ka pate puan, ka naute puan a veka sawp kai ve, ka innkuan va puan sawp. Tua pen mi na kei pen Pa Zamte i inn nasem nung ci e. Tua cianga kei le Cingno hi phadiak. Ka nau Cingno pen zingsang sim zi pai. A cianga amah pen an huan nu, kei pen a inn nasem nu i vial ai ve. A min bel hoih het lo ai maw. Ahi hang tua teng i thupha pen kisang to lua. In i sanggamte tung i hih theih zah a mate i kipiakkhiatna, i kipiakkhiatna hangin amau hong theih loh hang en pen pitih na nei den e. Ei i puan sawpsak a silh uh ciang, kei i puan taihsak a silh ciang ka pa bang peuhmah pen, amah pen tua hun lai-a, a tamzawn thei kha kei nu cin, hi tengah u nang keu ten thei in cin maw, ka pate hi tengah ko gualgual ten thei nung ci ziau ni. Pulpit tung kah den ahi ve ka pa zong. Tua hi cianga a khedap, a mawza, a lawngpen cih khawng ka nunote hong om e, ka nitate zong hong om e. Ahi hang ken ka nu le ka pa puan ahih nak le amau sawp deih lo, amau taih deih lo. Bang hang hiam cih leh kei hih theihna pen ka nu le ka pate sum le pai tawh ken pia zo lo ding. Khangno ih cianga ka hih theihna bang, kei nuntakna sung pan ka hih theihna hih puan sawp ding, mate puan taih sitset ding, tua tawh ka nu le ka pa biakinn pai ding, maizum lo taka om ding, innsung ha sitset ding, tua a siangtho ciang lengla kuakua hong pai zong be bayin lala e vial ai ve. Siangtho den ding hi ngiat. Tua hi cianga kei hih theihna, ka nu le ka pate tungah ka Jesu sat theihna, ka nu le ka pate tungah ka kipiakkhiat theihna pen ka sian, amau a dinga ka hih theihna, ka sanggamte a ding ka hih theihna, tua bangmah inah ka hanciam pen tuni ciang dong mah Pasian in thupha hong pia inah tua mah in ka lung hong kimsak pen ka pasal a ding ka hih, ka tanu a ding bang hihsak lua kisa a pa bangin tua bang liang ding hi kei ve aw ci e. A neng a tawnga mipu taisak e. Hih bang ding hi kei ve aw, US nuntak tua dan hi kei ci. Tua bel kha, a US NP te a ding hin cin, kei a ding bel hi kei, ken bel kei dan hi lelei ci-in a, kei kipiakkhiat nopna, ka cih nopna hi na maw. A kiphasak hi lo zawn ah, a sum le pai i nute i pate tung sum ka zon zawh lopi bang tawh lungdam ko ding kei a cih sangin ah, i hih theihna, i siamna tawh i nu le i pate tungah i hih pen tawh pen kei ngaihsutna bang hileh Topa Jesu gumpa honpa sang khin in ah Kha Siangtho tawh a kidim i hih ngiatna le i innkuanpihte a dingin coffee hai khat bek i bawl nangawn a nek uh tak ciang, a dawn uh tak ciang, a dimkhia kong bawl mah lim ei, hong ci le bel, pumlua kisa a mali, hai bangzah hong bawl kik ding ka hia, a kici lian pah ai ve. Hin, ka neu pan innkuan kikhop tawh khangto ka hih ciang vua, nitak sim hi leh niangtui kikhop ka man uh ciang a niangtui bawl den. Min pen zan kilum thei lo ci. Ko pen kikhop man lian leh niangtui bawl. Tua ka niangtui dawn khit uh ciang ihmu hi se ai ve. In tua dan hin, ka cihnopna, tua niangtui bawl nangawn zong pen ka pan dimkhek va bawl o, hong ci lian le bel kinuam lua hi mai. Aw, ka pan kei bawl duh ai ve maw. Cin, ka lungkimna, kei lungkimna. Na khat peuhpeuh, ka pa sabuai tungah, mate, lai nin kei ding, om kei ding, tua hahkhiatsakin, hih khia leng, ka pa hong ciah lian, ka pa pen, ci mai ni cim lua ahih cianga. Hih tenga na khat bawl penpen a phei a a koih leh, a nuai laidal khat a dap bang hi leh, tua a laidal tangsak dingin a bawl pen a tangin koih lian leh, ka sabuai kuan khoih hi lian e maw. Tua pen en thei cianga, pa, kei, nang ka khan, hih teng sabuai teng na hah zel maw, hong cina, hong thei pah e. A pen, hih tenga ka lai koih, koih a koih hong ci leh, hih a neuno khat nangawn ka pan hong dong den ahih cianga, ka pa sabuai tung pan ka lakkhiat, gentehna na, kei at lingkhei, tua bek ahi zong, ka lakkhiatna pen bang lakhia ka hiam cin, i khua ka kiciamteh pah. Hong dot lian ciang tua tengah koih ing ei, tua tengah om ei, kigen thei lianlian e. Tua dana, ka cihnopna inah, na khat peuhpeuh i hihna zong, i hih ziau ding hi loin, i ciapteh ding, i nu le i paten bang deih hiam, ka sanggamten bang deih hiam, bang duh hiam. Tua pen kei ngaihsutna, i pianthak khit tak cianginah, tua i hihkhiat theihna, i kipiakkhiat theihna pen, tua a manpha penpen i nuntakna sungah, mailam ciang pasal nei ding, zi nei tek ding. Tua hun tak cianginah, bang thupi pen ding hiam cih leh, ki-itna, mate, kimaisakna, kithusimna bek hi ve aw thupi i nuntakna sungah. Kithusimna, khat le khat kithusim ngiat ding, kisepsak nuam ding. Tua i kisepsakna tungah appreciate kinei thei ding. Kei kiangah gentehna Sia Paupi mah tawh, yin ni pen ciang Sia Paupi mah ciamnuih zel leng. Sia Paupi kiangah, Sia Paupi, tua hong hihsak pak ve maw, ci leng aman zong sang thei ding ai ve. Paupi hong pai pak sin aw, a lungkim dia. Koi litan, a kiyin ni ka hi hang koi litan, ama dingin bil a khum zaw ding. Mate, Sia Paupi nong hihsak pak dia ka cih pen, a zain tawh a kibat hang. Ka itna khat le, amah vang ka piakna khat sang thei zaw ding ai. Paupi hong pai pak sin aw. Bang tawh kibang. Mate, tua bang daninah, tuate pawl neng nangawn ci mai ni maw. I kampauna, i khangno hun sungah tampi tak i kipuahphat ding ci ding hi a mate. No bel na tua ci sam kei nu cin maw, khangthakte bel na sia mahmah uh cin na khuak uh computer zah a manlang hi maw, kai ciang maw. In ko khanglui mite, ai vial ve maw, ko khanglui mite dan hinah, tua daninah, ko zong na na kisin toto inah, tua bangmah na khangto in, tua dana kong gen kei hang, kei zong ka khangno hun lai inah, siamna zong nei lo, picinna zong nei lo, makaite hong tawh kaihkaih, hong tawh kaihkaih. Sia Khaino bang, tuni ciang dong gen le zong, kei siam lohna bekbek genin um mai ing. Ahi amah bel thusiamin hong phatphat e. In, Sia Khaino lian bang pen, hong hilh lua kisa a neng a tawng lai at dan ding nangawn ang hilh. Secretary ka sep sungah maw. Lai la at thei sia lo, watana la pa sia lo, lai ka at sangin ka kampau zaw ning, e ci pawl e. Tua hi cianga, lai at khong thadah lele maw, ci dan. Ahi hang, tua teng mah pen, kei a dingin a tui cung. No zong na khangno hun sungah tua dana na sepna uh, Pasian a ding na sepna uh. Pawlkhat in ci ding, mi mai sem ziahziah maw, na sem ziahziah. Mi om nawn kei leh gelmang. Mate, tua a kigel khina, kuama sep nop loh teng i sep pen i thupha ahihna. Kei nuntakna sungah bang maw, phadiakinah. Wa, Louis Land lai bang. Ka innkuan vua zingtunga, Kawl hun ding tung kei ta. Zingtunga, pai phei, nai 8 a kikhop kipan ding pen, nai 7 le 15 banga ka pan biakinn hong tunpih. Breakfast hong nekpih lo. Biakinn ka tun uh cianga, i nungak lai hi ven kihoihsak nuam mah lo ding maw mate. Dauh phanat tawh bang tawh hi kei sam e ei zong maw. Ka nungak lai bel kihoihsak mahmah sam kai ve. Inah, tun ka hoih lo hang maw, ka thau lihliah hang. In, tua lai khonga pen, nik singten lian inah, vakhu ek a kisil ngiat ai ve. In no bel tua kha lo ding mate, thei kha lo ding. Tua hun lai-a wadan tutphate tungah vakhu ek dim zihziah. Zingsanga sawp hi ngiat. Tua ciang hi a ka lawmte, sia hi, i siapa maw, siapa i zi, sianu Vung San tawh, hua ka lawm cing, lawm hong ding o khangno ten thei kei kha leh, hong ding pak ko hehpihna tawh. Hua ka lawm cing pen. Amah zong midang hi lo ahi maw, TBCY bul mahmahte hi. Ahi zonginah, aman bel pawlpi dangah pasal hong neihsan se i cianga maw. Ahi hang tuni pen kei hun zang ding kai cianga nong pai lo pha maw, a kici liana, a kikai e. In a pasal kiang zong khun phiu chet a ngen ngiat a hong pai mate. Lungdam mahmah. Tua tawh, tua khit cianginah tun US a om inah Sia David Thang Za Pau i tanu maw. Tua ko teng pen, tua hun laitaka, la kihoihsak, la kiphasak ai vial ve. En ka kihihsak mahmah laitak uh. Ahi hang ni nga ni ahih nak le pen ka livua kikhawm lian in ah biakinn pai, vakhu ek teng sil hi ngiat. Ka livua maw, kuamah in hong theihpih lo ahi maw. Tua pen tun kong gen hang hong thei, ka pa in hong thei zel. Tua ciang Pa Khat in hong thei, Sia Sian Khua Pau in hong thei. Ci dan maw, biakinn hong pai khate bek in hong thei in ah, tua vakhu ek sil ziahziah ka lawmta teng vua. Ek buk bang nin lua kisa mate, dailen buk bang nin kisa. Tua pen sani nipi kizang ding ahih cianga, tua tengah a siang dingah hih kei ka livua. A zing ciang sani ni ciang tung le hang tampi na bang kik hi ne. Ciang nipi ni zingsang cianga bel amau hong pai nawn lo. Nipi ni zingsang hi le pen ko ka pa tawh ka vekpi aw pai in ah, tua teng ka hah gaih khit uh tak cianga, i nik tualte en kik in kihoihsak in i khutsawp vakhu ek hong nam kei sa maw. Ahi hang tua teng mah tawh khutsawp in pai in ka pan niangtui hong hawppih in, mite a pai khit, mi hon khat bang ei teng zah bang a tun khit cianga ko biakinn sung lut kik pan in ah, mi in pen tua a tung pan hong sa. Tua cianga ei bel ka pa in ah pau lo ding, gen lo ding, no i sepna mite tung gen kul lo, Pasian in hong thei hi, hong ci den ahih manin ah, tua dana hong paipih den, nipi sim hi mai, a tamzaw maw. Tua dana auhchih tengah hong hihpih ngiat hi in ah, tua thup, tua ka na hih khak manun a kiphasak hi lo hing maw. Tua ka na sep khak manun i pawlpi zong ka itna khauh deuh ahi tam cih khat ngaihsun ing maw. In taingaw-sin zong kinei phadiak, zong kilungdam phadiak hi dana om ciang maw, in nuam phadiak ing cih maw. Tua hun lai-a tua dana ka na sep khak manun ah, numei vive kai ve vua ko unau. Ahi hang Pasian in guak suaksak lo. Thupha hong pia khat khit khat maw, thupha hong pia. Ko a tek ding, ko innkuan tek ding, ka mailam tek ding uh thupha hong pia. Pasian hoihna, kiniamkhiatna le i hihna khempeuh i pulak pahpah lohna pen Pasian thupha sanna kongkhakpi ahihna maw. I khangno nuntak sung mite in hong thusim kei kha mah inteh, nang nasepna kuamah in hong theihpih kei kha mah inteh, hong kitihmatpih kei kha mah inteh, mi in hong tihmatpih loh hang hong mu gige i Pasian a nungta Pasian hi. Tua tawh na kalsuan den peuh leu cin na nuntakna sung vuah guallel cih bang om ngei lo in ah Pasian thupha nisimin sang ding hi uh teh. Cih maw, gennop tampi tawh tua teng cinin lungdam mahmah in, kum bangzah ciang hiam khat kong ciah kik uh ciang, tua danin kong pau zo lai ding hiam bel thei lo maw. En, hun nong pia mate khangno makai khempeuh le khangno khempeuhte tungah lungdam mahmah ing. Tuni hong kikhawm khempeuhte tungah zong lungdam ing. Tengah siamahte gel hi zong mate, hua Dimboi zong maw, Dalpi bel ka nau dan maw hin, Dalpi bel khatvei le a suk a to a ka kisawl hi na, tun bel siapi ta. En hua ka lawmcingte a ci bang maw. Kei kong banga kong ciahna hangin a maw, hia U Mungte nupa maw, nidang a kikhawm lo a hong kikhawm na hih khak uh leh kei personal tawh in a lungdam mahmah ing maw. Hih tengah hih banga kimukha a hun ngah khawm a mate, hun i zat khop khak pen angtang mahmah ing. Ka gen sunsunte pen a kiphatsakna hi lo in ah, i nuntakna khangno hun sungah mate a manpha taka i zat theih ding deih lua a kong gen hi cin maw, deihsak luatna tawh kong gen khak hi cin maw, a sia kong gen khak, gen nuam hi lo zaw in ah, tua hi cin ah hoih lamin nong sansak ding uh. I genna tungtawn in ah i biak Pasian in a lamdang takin ah a za a ngaite mal khatte, mun khat teitei ah mate hong zang kim ciat ta hen cih tua teng gen ni maw, lungdam. Khangnote a din mate i ana thu manpha mate hong gen siamah zong a dong lungdam mahmah hang mate, ei khangno nuntakna sung a dong mate khatvei kitel ciansak keng mate, i theih khitsa ahi hang. A kisapna mun tua siamah hong gente pen pi so mahmah hi. Siamah tungah a za tampi thupha hong pia ta hen. Tawpna lam tun pai ding hi a, tawpna pen thungetna tawh te mansak ni mate. Thungetna pen Sia Paupi le worship team te nong makaisak maw. Paupi in. Gam hang ei, i khangno hun a hial bawl ni na, worship team teng pai un la, la dawng khat sakhawm ngeingai ni na, ki-ap kawm in a thungetna nei in. Hunte a zawh bawl hi ni mate. Hanthotna neihsak siamahnu, sianu tungah zong lungdam hang. Tua bek tham lo in a, amah le ama khan gualpih teng, tu zingsang a tono tawh gen ni ci le a milui teng, a teng tungah zong lungdam mahmah hang in a, sumpi don lai in lap kei deuh uh cin, tun khatvei dong kik leng i sumpi tawm ciang tam zaw deuh ding hi ven cih ngaihsutna tampi tak om hi. A hiang dong nawn kei ni maw. Lungdam in ah, Michael a ding zong kithawi kawmkawm na den ciang, hun mante khangnote den ciang den a thu kizaksakna a kiau diam thei khang in ah khangno makaite. Nitak ciang Kawl hun a zong saving i hih ding om ding, Asia i sep ding zong om ding, tua khit ciang EC member teng zong meeting nei ding i hihna zong kiphawksak kawm in ah, i vekin ding in ah lasakna nei in ki-ap khawm ni aw. Thanemte tha nong dim hi. Damlote damna nong pia. It bang lo kei nong it hi. Lungdei teng le bang cinna ka dah hun ciang nong hehnem hi. Haksat hun ciang nong zawhpih, nong ompihna hong khamuangsak. Tha hong dim in nong tonpih hi. Hong nusia ngei lo nong angvan hi. Itna bukim, itna Pasian. Oh, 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 oh. Thanemte tha nong dim hi. Damlote damna nong pia. It bang lo kei nong it hi. Lungdei teng le bang cinna ka dah hun ciang nong hehnem hi. Haksat hun ciang nong zawhpih, nong ompihna hong khamuangsak. Tha hong dim in nong tonpih hi. Hong nusia ngei lo nong angvan hi. Itna bukim, itna Pasian. Nong ompihna hong khamuangsak. Tha hong dim in nong tonpih hi. Nusia ngei lo nong angvan hi. Itna bukim, itna Pasian. I vekin a thungetna hun nei ding hi hang. Hong nusia ngei loin hong angvan den Pasian tawh i nuntakna khempeuh ki-ap ding hi hang. I zaksa thute lungngai kawmin Pasian tua bangin ah a nungta thei dingin tha hong guan in, tua bangin ah a nungta zo dingin hong ompih in, hong hilh in ci-in ah ki-ap ni, thu ngen ding hi hang. Langkhat panin a za in langkhat ah a paikhia ziau a beimang hi loin nuntakna i cin theih nadingin i nuntakna mimal khat ciat ah ki-ap in tha la ding hi hang. Tuni pai theite a dingin ah lungdam i koh mah bangin ah khangno hun kikhawm zo nai lo, kikhawm thei lote ding zong thungetna phawk ding hi hang. Gam thumna a om, Malaysia ah, Thai ah, India ah a om khangnote, mipihte a ding zong thungetna phawk lai ni. Gam nuam lamah, gampi lamah a tung khinte a ding zong thungetna phawksak lai ding hi hang. Laivuansa, tan 10 laivuan sanggamte ading thungetna phawk lai ni. A vuite in a vuante amau ading thungetna phawksak lai ding hi. Den ciangin zong Kawl hun kikhop nading om lai hi. Nai 5 zong kikhop ding om lai hi. Tua ading zong thungetna phawk lai ding a, i sianute sawt lo mah in a zong kham lamah ciah ding ahih manin, lamkal ah Pasian a ompih nading, a hopih nading, nangmah thupha a san uh tampi tak om ahih lam a lungngaih kik theih nading thungetna phawk ding hi. Minam ngai Pasian aw, ka zak uh na thu nungtate man nei sak, nungta Pasian aw, lungdam Pasian aw, tha hong ko, pai thei teng, pai thei lo teng, mimal khat ciat thupha. Gam thumna Thai ah, Malaysia, India om teng, mimal khat ciat thupha. A tupna gam a tupna ding thupha hong kepsak in, ma hong panpih in lampi hong. A chainai penpente nangawn a angvan den Pasian, nangma angvanna khat a cih. Lung Pasian aw, gam thumna a tung khente thupha piasak. A nuntakna hong pang Pasian, nangmah hoih a mu semsem in nangman thupha piasak. Tan 10 laivuan khangnote nangman thupha piasak. Tua takin a gualzawhna mu nading Pasian, nangman na sem in a gualzawhna thupha piasak. Pasian aw, sianute zing ciang a sawt lo mah in zong kham lamah ciah ding hi, lamkal ah om. Kawlgam ciah hun sungin na hopihna awte, mite itna sannate, a muh a san thu le la khempeuh amau ading thupha hisak in. A beisa hun khempeuh a nungnget simun Pasian aw, lungkiatna, mangbatna tawh en nawn loin lungdamna kipahna tawh a en kik a sim kik thei ding thupha piasak in. Mailam ading khamuanna a thakin a ngah ding hong siamsak in. Nitak ciang kikhop ciang zong Pasian aw, nangman na tate hong hopih in, a Kawl hun a hun zang dingte, nai 5 hun zang dingte, kikhawm dingte, mimal khat ciat nangman thupha. Topa, tuni nong hopihna, na aw nong zaksak manin ka lung uh dam hi. Ka zuihzawh nading, ka nuntakpih theih nadingun Pasian Kha Siangtho Pasian in Pentecost ni-in khauhtakin a kibua, minam deidan om loin mikim tungah a tung tua Kha Siangtho in hih tengah om mimal khat ciat hi ta leh, hih tengah hong om lo mimal khat ciat tungah tua Kha Siangtho hong bua inla, nong piaksa talent a kiphawksate in zong tua talent metbawl thei in, a kiphawk nai lote in zong Kha Siangtho thupha ngah ngiatin talentte thakin mu ngiatin, Kha Siangtho gah zong ka nuntakna uh ah a gahkhia thei ding thupha hong piaksak ta in. Ka zak uh thute Pasian aw, ko adingin ah amen ci-in, hi ta hen Topa ci-in a sang thei ngiatin thupha hong piaksak lai ta in. Ko mimal khat ciat ading sang thei in, khangno bup adingin zong la in, innkuan adingin zong Pasian aw sang ngiatin, nangma thupha dawhsiam dingin nangman lam hong pi ngiat ta in. Mikim nong angvanna la in sa hi ung. Tua ka sak uh mah bang Pasian nong itna tuni a kipan pai ding ni le kha khempeuh a thakin nong muhsak ding, nong telsak ding lunggulhin, itna mah tawh a thanemte phongin tha pia den Jesu Khazih min suangin ah i thute ngenin ka hihna bangbang kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Pa aw, ka kikhen uh ciang ko lungsim nang ding bang hi ta hen. Eite khat le khat khen ciangin Topa Pasian in i omna ciat ah hong kem tawntung ta hen. Amen. Topa'n thupha pia hen aw.